TV na Smart TVs. Scan etibi yao, naboigo oonchore erio yao goika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omanche omorigereria ande onsi naende oberete ne chingaki chiabene nkokwarigania ase omoroberi bwaito bw'ensakia anene ekero twaikire ase eng'ana yaito enene rituko ria rero mambia anene rituko ria jumatano nigo togokwanera chisemi ime ya gusii amo nense yaito engima anene ebinto nebinge bigenderete gokorekana ase ensemo ye chisemi mbaro bagosira chisemi Naende noroche emerero negenderete koba ase chisukuru ao ao, korende abarai mbagenderete kobeka emeroberi yabo ere rikwe naki buna chisemi ngosiirwe chire ase orogongo rwa Gusii na ase ense yaito engima. Igo nigo ngokwarigania obe nainche ande nekero narorire na omogeni one omogeni one oikire ase estudio inde tochie gokwanera amange. Inyora ritang'ani twakoboria riswali gose ribori, ina aye buna omoibori notagete ebiranya binyare bikoirana ase esukuru gose ebiranya ebi bikoirana mbinyare bikoirani discipline ase chisukuru chiaito Ebinto ebi tokorora bigokorekana binyare bigokea. Igo nabo ogotoma ebirengererio biao goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao abwo. Naboigo ase ensemo eria y'emitandao, ase ensemo ya Facebook, totomere Ndisi ase ensemo ya Facebook Ndisi TV News, ensemo ya YouTube Ndisi TV News, na ase ensemo eria ya Twitter at Ndisi TV News erinde onya onyare gosanga naintwe ebirengererio biao. Igo nigo nkwarigani omogeni oito ase enchera ya bene, erinde anyare gagokwana ere ning'o, naende tomanye gosuka bosio. Karibu sana omogeni. Mbuya mono. Ase engencho okonyarirania ase etibi y'ominto Brighton Makori, amarieta Fred Mogaka, inche na omoprinciple Kisii National School, gose eruga eria enkoro riria twasomete inche na omotumaster o Kisii School. Goteba ng'a amarieta Fred Mogaka, principal Kisii School, baria mwasomete ng'aki nasomete maega, bare korokwa abatumaster b'esukuru ya Kisii. Enderera aye, enderera. Na na ntete koirana ng'a mbuya mono ase eng'encho okwarigana nariganigwe ase Ndisi TV, naende nkoenda koencourage abategereri baito aria ng'a nyore chitibi chiria twatakeire go goshughulikera naende chigende nkuma erinde chigambe amang'ana atungetie orogongo rwaito rwa Gusii, eye nero ye chitibi chiaito naende togwetogeria Gusii, bono ntotanga abanyene. Abarorire omorwoti oyo ng'a mbuya mono ase engencho y'ogotoretera etibi gokaba amang'ana aito naintwe gusii aa. Ee, mbuya kabisa omwancho omorigereria ande onsi ase oberete igo kwaigure omogeni oito bwe rituko ria rero nomoprinciple omonene ase esukuru ya Kisii School y'abamura ya Kisii School Eyio yachagetwe emiaka emekoro y'amaya korende bono nomwalimu Fred Mogaka nere oyetenenete nere ore esio y'esukuru eyio bono nere twamwariganirie ase rituko ria rero erinde tochie gosanga amange igoro ye chisemi. Omwalimu karibu sana ne toende eyemo ase eyemo anene anene ekero chingaki echi bono oroche emeroberio nenderete ritang'ani ntake komanya ng'aki Inaki amang'ana y'amasomo, ng'aki education standards chianyare koba improved ase ensemo ye chisemi. Korende totarenda abwo, nontake ototebie igoro y'esukuru yao ake igo. Buna momanyete Kisii School neyemo y'esukuru chire category ya national schools, momanyete ng'a esukuru chire ebiwango bie sub county, county, extra county na the highest one is national school. Eyemo y'esukuru tobwate chinational school inye, Busia, Nyabururu, Kisii School, Nyambariema na Sironga. Eye nesukuru yaansete buna moyemanyete nenkoro 1934, 1934 nesaganga eserekari yare konsera esukuru eye oroche before independence neria ng'a enyare koba nenchera ase abanto barenge bw'orogongo rwa Nyanza eye ya Maata South Nyanza erinde erio abarai barosigwe in fact ekorokwa gasi. Government African School, ebigori biabo buna bono Kakamega, Kakamega was established in 1925, eh, not Kakamega but Kapsabet, Kakamega High School na echinde chiabo, igo ng'a neria chiarigania aba Africa ase eng'encho oborai. Naende mosa korigereria namaene abarai intwe buna bono ntwana koborwa ecabinet minister in the government korwa Kisii National School, Ekiagera abanto babeire aroro, we have never, we have never missed a, a cabinet secretary in, in any government since independence from Kisii school, like currently we have one. The super CS Matiang'i na omwanafunsi osomete Kisii National School and then we have so many leaders, we have five or seven serving governors bare abanafunsi ba Kisii School buna oyo omogavana oito Ongwae, Oparanya, ogende Maata, ogende Siaya, Rasanga, Otichiro, nonya the late Nyagarama, even Nyaribo and and quite Chief Justice Maraga was a student at Kisii National School, we have even the serving judges babo Charo Kibira, babo Doctor Ngarora and quite a number of personalities ababeire Omositari bwa mbere ase oboraai bw'ense eye, naende rende totekwete true spirit ya eng'ana eyio ng'a tiga torosie esukuru ekwarigania abarai. And we are proud currently ntobwate egroup ya organisirie ekorokwa COPA, COPA ere Kisii Boys Association, nabo ntagete koigwera buya, bare led by Dan Nyarunda, omotreasurer obo Armstrong Atandi, omosecretary na omwalimu ogosomia esukuru yaito okorokwa Mosioma, babeire omositari bosio ase eng'encho y'ogosegeta emeroberi y'amagendo ase esukuru yaito buna bono currently we have a block which is a 25 classroom block baagachire through their money, mbachanga chibesa chiabo around they have put in 12 million chiachangetwe na abarai aba natura and the dream is they want to give back to that institution. Like yesterday we had an opportunity yokogenda omwana oito nare onyorete A plane Edgar Gitugi obwate omochando bwa ogotarora buya he struggled ase eng'encho yogotarora buya he was admitted to Kisii University erinde akore medicine na medicine it's demanding bono ntwachiete ororo ng'a twa organise abanafunzi the current students we raised around 143,000 toirete efamilia omwana oyio aganeirie arwarigwe with a cost of 600,000 airane agende achie gokora eprogram yaye ya medicine igo ng'a na esukuru eya ya ebogoretie abana korwa ase orogongo rwaito rwa Kenya from in fact others are even coming from without Kenya ekero ntobwate abana bakorwa Somalia na Sudan bagosoma seito na currently our population is 2400 boys like form one ase bacha aria mia saba tobwate 11 streams chia form one the other streams are nine nine We have a teacher population of around 90, na ntorigete abe eboard ekiagera enamba buna eyio nabo okonyora ng'a abaserikali mbari goisana, ntorigete abe eboard bare around 18, we have work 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 force enene, igo na omochie omonene, is a big big family ya Kisii school, ase tokona korosia na gokaranga abana chisemi. Mbuya mono omwancho omorigeni ogwete na omwarimu atoeresire buna esukuru ya Kisii School nero yanyareke nebwate abarai abange banyare bagosoka korwa ororo naende abana baria bare ororo nabarabwo naende mbaenderete kobekerwa kobekerwa chingikero erinde nabarabwo bachie gosoka erinde bachie koba abarai ba mambia gose bachie gotokonya ase ense yaito ya Kenya. Mbuya mono omwarimu ase okoeresa. Bono toirane nkobori ng'aki chisemi chiranyare gose esemo ya education ng'aki eranyare koba improved ase orogongo rwaito rwa Gusii. Bono particularly ng'a nsere seito like our motto is strive for excellence na buna esukuru twatemire sana ko make sure ng'a chisemi education standards chia esukuru eri nkoba chire maintained by earlier syllabus coverage, we engage students in terms of communication ng'a program ki chire ndi nki togokora we are very consultative ekero egoikera amang'ana ya chisemi chiaito. Na in general bono gusii chisemi chibe improved lasima tonyore okobwaterana kwa bene gati ya abalimu ne mane board of management. Tosa konyora buna bono I want to thank God ng'a abanto bairwe naende ribaga ria bene riogwansa koba board members. If we don't have the right people in the boards of management, ekiagera that is the mo the top organ in terms of making decisions and program in schools. So I want to believe that the county education board led by our able professor Professor Onderi mbae mbae abanto bakenure abanto abaya abarabwatesie abalimu baito abanene ase ogokina esukuru ekiagera ogotabwaterana kobe mbokoba between eboard na abalimu na abanafunsi bigwango ebi bia chisemi gose mbiokora gento ki eke mbigokira so we need to have programs chire geared towards earlier syllabus coverage. To to tona ko tona kobeka abana in terms of amatemu, tona kobapima ebiwango ebi ebike bikona kobapima ng'a ng'aki ere, and then a very important ingredient na amang'ana we enhance programs of guidance and counselling, omanyete we are in a we are in a world enkong'u, the the program ere so packed, monyore ng'a normally omwaka nigo okore emetienyi kianda. Lakini bono iga currently we are doing almost 30 weeks, emetienyi ang'e sita iga, koyabucha na nere egasi etakeire oche, nonye emetienyi ake eguya ensemi ya ogosoma, econtent eria ekoba covered, nabo ere the same nabo next year, we are beginning we are beginning omwaka o form four in around almost May, and we expect by December abana abo bakorire amatemo, so that they will do it in 6 months. So, no nokona korigia enchera and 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 those of us who are in boarding, ntobwate chingaki toranyare ko chisukuru nkororera amabera ne chiday school, notandese abaibori naende nkare babwaterane, to increase time ya okosomia abana, esemi chiaito nchiko nchikogenda. So, abana basomigwe buya, we need to prepare ase ka teachers baito ba prepare ekiagera mbamanyete, ekero ogosomia the kind of preparation togokora. Na okwandaria ere amasomo, schemes of work chirosigwe, what resources chirosigwe, erinde ntobase gosomia abana for purposes of passing exams, but tosomie abana bamanyete ng'aki mbe nkogenda tore beyond beyond amang'ana yo yo ya yogoeta kwa amatemo. Igo ebiwango goicha gokina. Okobwaterana lasima kobe ororo between the stakeholders. Omwana gwatebire na okobwaterana goika konyara gokoba ororo. Twa gwatebire na board of management goika bachorwe baria baranyare gosiira chisemi ase chisukuru. Anene ngocha totwarane ekero nonya chiboard of management abanto aba bagochorwa esuponsor ye chisukuru chinde ngocha bare baesoanania. Gati kwanyora na esukuru management ekogusana na chi ekanisa gose baria bagosuponsor esukuru eye. Inki orakwane ring'ana eri? Nimaete in the Basic Education Act of 2014, sponsored schools, ekanisa naire, buna bono ogochora gwa echairman, but mbaire abanto batato bakoreta. Nonya na ogochora gwa echairman, ebagokora in consultation with the county education board. Naki nare koboria, you see these are schools, this is not a matter of okogenda igoro. Chisukuru nchiganetie abanto babwate obomanyi, Naki nkwa appeal to our churches, ng'a ekero mokoreta abanto ase esukuru echire sponsored whether SDA whether Catholic, tiga torigie among the best ekiagera ntori gokana ng'a abanto ba kanisa mbaywo bare abaya. Ntobasa koba driven by selfish interest, tiga torete omonto omanyete ng'a oyo nabwate riyianda ria gento ki eke, richise. Omochando narorire, amatuko amange okorora ng'a board of management abanto bagokaga ng'a ne emeremo omonto aegwa. Tari meremo omonto aegwa ekiagera meshahara toiyo. In fact what we normally give our boards of management is transport reimbursement, na okwerwa kwa omonto. Naende narorire abande basumbokire nonya ogotumeka chinibo chiabo. So onye omonto tari gocha ase esukuru omanyete ng'a am going to the extra mile, tari esukuru nachia korigia enibo, tari moshahara nachia korora aro, this is service, ntokonyara gokonyeka buna egesaku kia omogusii. Igo nabo ntagete go appeal ng'a okong'usana koria nkorora gokoba aro, gose gokeanigwe ekiagera we get it wrong right from the word go ekero togochora chiboard of management. If you get somebody Oyomanyete ere ng'a aacha koba ebosi, amige omwalimu, amige resources, gasi tegokorekana. Anene ekero nako ekero nakoboria riswali eria board of management, nkoirera bare na nonye ekero omwalimu omonene aakirwe transfer gochia esukuru gete nkonyora ore board of management abande bagokana, bagotaka kong'usanana ong'usanana yaba gati ya omwalimu omonene ne board of management na abalimu yanyara esukuru yanyara gegosambaratika. Igo okoboria kwao nkori ng'a aba abanto aba banyare bakobwaterana. Namaene, naende rero buna ere, TSC is independent. Nonya tinkagereti ng'a ekanisa nebwate ribaga ase sawa they may bring their requests, but nimanyete rero we have seen, we have seen abanto bare chisukuru batari necessarily be edini echio, ekiagera nabo omonto agokora emeremo ande onsi. Yes buna inche na omoadventista, I have worked in Adventist schools, I have worked in Catholic schools, okobwaterana gokore aroro, Mochando tori koba nabo nare gwa appeal ng'a nonya ekero chitransfer chiabeire, tiga tobwaterane kero oborai borobwo abanto omonto taiyo ore 100% perfect, but omochando oroche omonto akobwatia ng'a oyo ng'ai arenge nki akora, tiga omonto oyio asirwe environment eyio achenye nabo oranyore yamobereire engiya, erinde eria improve so that aye gosupport nonya ogosinywa otebe ng'a intwe ntwakoa the support you required then give us results. Ekero togosuka bosio, etarget yao nere ase omwaka oyo, aande ekero tochia gokora amatemo omwa omotienyi ogatato omwaka ogocha. Omwaka oria kisukuru twabwate emean ya 9.0, 9.0 was our tar our our mean last year, we took out of the 463 boys that we had, we took 423 boys to university and around 91%. Omwaka oyo we had targeted what we targeted last year we did not achieve, emean ya 9.6. Naende ekero tore very honest, otaraachieve egento keria gwatageteti, tori konyara kobeka eyende, we are still targeting 9.6 as our as our mini target this year. Abana barobwo aba nko nkobwatana tore ekero togosera chitageti chia esukuru togotebia abana babeke echiabo na intwe twamana goansa ekiagera intwe tomanyete buna tokobasomia abana barobwo nimanyete when you go to ask my boys in Kisii school, bagoteba ng'a sisi tunavuka kumi. Lakini ntomanyete rende, ntomanyete ebiwango bia abana, we are targeting a mean of 9.6 this year, yes. Igo igo emeroberi no gwabekire emeroberi yabe nerikwe naki buna abana aba ngochia bare goika ere target eyio. Namaene ekiagera monyore ng'a this is our almost 2 weeks to end of second term. As we speak now, buna togokwana iga, chisyllabus etweonete na abalimu ng'a nonya tobwate okomiga gwe chingaki tochi tochi tochiire buna mbwango na go create chingaki, intwe buna Kisii school twakorire syllabus. Buna bono currently my boys nkokora bare ejoint togokora na esukuru inye, which we are finishing next week. Mark jointly toririsia abama amana amatemo atokonye ekiagera buna bono the first joint twakora we are we we know ntwabwate mean ya seven. Tokogenda eight nabo etarget yaito ndoche ng'a nere aro igo twabekire amang'ana e syllabus twakorire buna bono twagocha third term naende nabo nare koboria eserekari twa prepare Omonto orarengererie goteba ng'a amateemwa takorwa, oyio nere bono tindochi gose narengereretie abana aba form four, abana ba form four babeire esukuru amatuko. Ee, ande ne point eyio gokwana nere ase egate egaseti ya The Daily Nation ase epeji ya kane eh, engo yarorekana buna head teachers basabirwe na amatemo anyare kagosukiwa bosio eh, ne chisukuru chinyare chigosiekwa mapema. Eh, eng'ana eyio aye ng'aki okoyekwanera? Omanyete ekero omanyete from where I stay I stand, abana abana aba form four monyore ng'a by now namatemuka anga bagokora buna togokwana in December, namatemuko nangwo bakorire and we have delayed them for around 2 or 3 months. Na abana abakoro buna bagachire esukuru mbamanyete ng'a amatemo gokora bare omotienyi o gatato. Mbare prepared barabwo. They are prepared. Goika abana barobwo tinkomanya oyio ase ng'aki aga prepared abaye, in fact ndochi gose notebie omwana obwo one ng'a naende omwana ata one month a prepare ekiagera they have been burning the midnight oil erinde erio beariganie bakore amatemo abo bagende next level. Naende you see omanyete ema amang'ana amatemo a form four tari yagokorwa in isolation, we have programs chia university chikorani, so ekero tokorigereria eprogram in a in a broad obwagare, nyerigereria ng'a transition gochia university ekorete gento ki eke. We have universities which are graduating buna bono Kisii University nigo graduatere abana babo, I don't know next week, from first years mbatakeire bakore gento ki eke, this is a system go. So, ntona ko naende oyusie omanyete ebinto ebi bikona korikwa abana nkorigereria bare nonya mbaria batari prepared, we are giving them an opportunity ya ogoansa kona komesa abwo ng'a bono ntobwate emetienyi ebere, tiga amatemo akorwe buna are scheduled, intwe as a school we are prepared, our boys are prepared, erinde bakore amatemo, even form threes we have told them ng'a amatemo abo ndise bagokora, and buna esukuru twabekire emeroberio buna bono I teach one of the form three classes nchire omwalimu bwe chisabu, I teach maths and geography, ning'aire eclass ekorwa 3E. Even as we speak, I am now doing my second topic in form four, imanyete ng'a amatemo December form four ntobwati ngaki. I am alive to the fact ng'a chikura nchikorete gento ki eke? Nchero. Chikura nchire aro, igo lasima twanse gokora ebinto biaito buya erinde to prepare abana. We have no excuses of not preparing Ande students. ingwe twatebire ng'a naye ngosoa ore eclass ime kwa gwasomia abana lakini ande ne chiprinciple chinyinge tomaete buna barabwo amang'ana abo na administration esio otari kogenda class aye ng'aki ere tofauti ase chiprinciple chinde ogosoa mpaka eclass. Bono omanyete oyominto makori, Yes. baria mbama abalimu baito abanene mbamanyete ng'a ekero twaire amarube aya agoto appoint koba chiprinciple, one of the responsibility ogokora you are the lead teacher, teacher number one in that school. Naende narorire kobwaki ng'a when you teach, mbuya okomanya abana nonya na nkorwa ore omofano omuya to other teachers ng'a ki, if the principal can get time out of his busy notanyore egasi enyinge ero, I want to be tell you for free, na egasi enyinge. Teaching and administration na egasi enyinge it requires somebody to sacrifice buna bono ombegete chileseni chiane chinkwansera mambia, nakora na attend chileseni chiane namana go attend administrative issues, inche have seen it work for me cause I have no moral authority ya okoboria omwalimu ang'e emini nyore inche tiri konyerosia. So inche lasima naranyerosia, naende noborie abande baria bane, omwalimu oyomo bia ogokomboka ase form three eywo, ere obesomire korwa tindanara abana, roche am new in Kisii school, nkobande namba ibere ase ebirasi ebi kianda, naende nabo namobekire nonya oyio onde ng'a eprinciple lasima atang'ane, I am I have always to be number one rende others follow, eh. Igo nkonyora nde chingaki but nimanyete, nabo ere enkong'u, nabo ere enkong'u. Ogochamba between administration and and teaching but that is you are a teacher number one. Onde taiyo okoirete university kogenda koba eprinciple, aye na omwalimu. Igo bono goika obe e role model gochia ase Yes. abanto bande ekero ore esio ase esukuru. Eh. Eh, ekero togosuka bosio eserikali yachengi gose esukuru education system yachengiwa, bono nigo ere CBC korwa ase 844. Ng'aki orakwane ngosapoti ore esystem eye enyia? Omanyete teri egento ogokora ogochoose gosupport, nonya ninche nimbwate abana nindoche ama two my I have two sets of kids mbare bare in form three and form four esystem enkoro and I have the younger ones, one in PP two and one in grade four. Esystem ekero okonyerigereria na ebinto abana baria bagokora na koreta nka nabo ere buya, kora ng'a ne the scope ya amang'ana amasomo is a good system, but omochando nkorora egotu nkomachire koba expensive, there is a great role omoibori ago play, baria tobwate abana bare CBC nkorora more egasi enyinge nabo egocha chinyomba, we may not have that time, nebwate changamoto chiaye but is is something to to do. Ekiagera bono abana baito aye korosia nonya ne chipancake bare in grade four naroche bagosibia ebinto, that is the way to go. Lakini I, I fully support the, you support the, the, ngo support yore curriculum lakini abaibori mbare bagocomplain na system eye nigo ere expensive ase bare nigo bakogora ebinto nigo ere expensive yabakong'eire ng'a advice yago gochia ase abaibori aba gose inki oratebie abaibori aba? Namaene ebinto biria tokogora na ebinge lakini komanyete makori ominto cheap is expensive. Ase gotokana ng'a na spendire quite an amount ase ogoshughulikera omwana one ore pi mo grade four abe acha acha koba buya, I have nothing, I have seen nothing wrong about it lakini rende preparation yaito the system is okay, preparation yaito in terms of resources naende oche buna covid yaaka abanto, we need supposed to download ebinto buna bono omwana achete ang'e atwate assignment ogogo, omoibori otakabwati chibesa abeke data bundles, ero nere expensive. Koreng'ana naye, eserekari ero yabekire emeroberio ere ebeene ase koenaki buna abana abarabwo nkonyora bare amasomo aya a CBC. Eserekari ero nebegete emeroberio ya beene koimplement eprogram eye to full. Nkagete makori ominto nkenyore, ekiagera nomanyete changamoto eserekari egoetera in terms of, I don't want to defend the government, they have tried but there is need for, there is room for improvement. Ki buna bono I know in one year the boys are coming and girls are coming to us ekiagera amang'ana junior secondary will be anchored in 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 secondary schools. I know ma in terms of in we expect a double intake in 2023 and and the principals onye bagantegerete bamanye the kind of challenges tobwate in terms of crowding in schools. So onyore tokonyora double intake in 2023 we need to move a little bit faster. Naende serikali nebwate 100% transition. Transition, yes. I know they have brought in classes bia CBC like in our Kisii county around 33 schools were involved around 23 in our sub county Kisii Central na ntoire chibesa almost over 3 million over 3 mil 3 something million 300 million in Kisii county birasi bikorosigwa in preparation for Bia CBC. junior secondary school. Junior secondary eserekari yatemire Naye nabo ntete koboria abaibori baito ng'a ntotigere eserekari yoka, tiga eserekari eanchere abaibori barosie nabarobwo ba- bache bagache chisukuru ekiagera nkorora ng'a abanto twaye tokamanya ng'a free secondary education, intwe ntobwati ase toranyare gokora ensemo buna abaibori. Tiga abaibori tobwaterane na eserekari to- to compliment. To compliment I saw I saw CS Matiang'i the other day giving out classes barosie na professionals Egetonto. If Egetonto primary. If we go that direction the government is doing something us professionals and the village ekiagera tosara schools abana abwo nabo bagocha seito hakuna haja tokobeka abana toitinyanie abana torosie ebi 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 ebitanda triple omwana arabase kogorwa ekero akorota ake inse agireke tiga tobwaterane ase ogo prepare for This transition ntotigere serikali, togotigera serikali abana nkoumia ngocha koumia bare. Nigo nokogoteba ng'a facilities nchisaine ase Nchisaine, chisukuru. yaya facilities nchisaine chigocha ase chisukuru chiaito. We Chibesa chia serikali egotoma gocha ase chisukuru chiao chinchisaine? I know the government sends five 5000 to schools for bakoroka ng'a MIF, maintenance improvement fund, chire meant for amang'ana ya infrastructure. You know, you know ng'ai obogima bore in terms of ne chichuma kogora, the the money may not be enough, sometimes kwanyora ng'a the way they chikoba dispatched nero okoreng'ana buna enibo, omanyete etomanyete post era post covid, post covid cha changamoto nchire aroro even the funding government yakora gento ki eke, you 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 are you you your your guess is as true as mine ng'a. Ntobwate challenges chi'amang'ana e chibesa from even even within us ntobwate ma chibesa enchera enchera oro nonya na efees ase ogontebia from where I sit I see riria okorora ng'a abana buna bono mbagende after abwo ng'a aa bono chibesa ngocha chire abana bairana Bairana bosa. bono gwasinywa ng'a na abaibori bono babeire responsible chibesa chiaborire lakini gokorigereria naye enchera omegete boo. Kw'amaene ng'a amaene, okomigeka nkore aroro bono, nabo totakeire tosibe omochibi buya, erinde eri twagache chi chi institution chiaito. Twa nyuma totarenda igoro tochie gokwana ng'aki measures chikobekwa gokabwa amang'ana aya emerero, tiga torakwanera ng'a covid 19 yabeire echallenge sana ase ense yaito ya Kenya, naende nonya ase chi institution chiaito. Aye emeroberi ki kwabeke kwabeka eri gokabwa oborwaire bwa covid 19 naende naende onyore buna efa efarante efanti enye yachire Omicron yachire enye. Emeroberi ki etakere kobekwa eri gotanga covid 19 tesoa nonya ase institution? Earlier on ekero covid yachete aa last year, nkagete I was at my former station Riokindo, na Kisii nere omwalimu orenge aroro and a good friend of mine Ogutu, mbakorete amang'ana and washing stations, bakabeka amang'ana buna bono we've been insisting abana babeka chimask lakini gocha aba na abana, nabo bagocha babeka like we have always been insisting ekero bakorwa around 2 weeks barobwo they should be in masks, lakini abana ba esukuru inche tindarora ng'a covid yababwatire, the group nde worried about are teachers and workers, Teachers and the workers. workers those are ones who are committing barobwo we have been insisting that they should be they should be vaccinated first, we have had to bring abanto esukuru yaito, be ministry of health rinde bacha gokora vaccination at school, we have encouraged workers bagende for vaccination naende babeke chimask, the social distance omanyete makori tekoba maintained ere Tekoba, esukuru. Yeah, it facilities with nchisaini. 100% transition, talk of social distance, that Teiyo. is, that is almost impossible. But we need, we thank God, we thank God rende ng'a Nyasaye obekire okoboko, ntorarora, we have not, we have not had any case of covid 19 in Kisii school, despite the fact that the students are 2400, There is no way out ora maintain social distance, igo omonene, naende nkora imagine ng'a nabo oranyarekane yabeire oo lakini omanyete abana barobwo mbabwate immunity yabeire buya, so that going forward inchera ebatebe ng'a nonye 15 years baria bare 15 years babe vaccinated, I would also want to encourage ng'a abaibori baire abana babe vaccinated for covid 19 ekiagera omonto ore vaccinated at least nore assured ng'a nonya nkwabwatwa. Nabo orase abaebwa abwo takwanyorire covid 19 than the somebody otari otari vaccinated so I want to appeal teachers who are out there, workers who are out there, abaibori bare nka aria omanyete we normally we normally we normally attend to to parents engaki ya class conferences tiga bagende ahead bakore vaccinated ekiagera tonagoteba ng'a ntobeke chimask social distance tekonyarekana in our schools. Omwancho omwancho omorigereria nigo ogendererete korigereria omoroberio bwa ensakia ime y'egeteseni kia Ndisi TV. Igo nigo toenderete gosanga n'omwalimu omonene bw'esukuru ya Kisii School Fred Mogaka oyio oenderete gotweresa igoro naki anene totakeire gokinia chisemi ime y'orogongo rwa Gusii anene na meroberi ki etakeire kobekwa eri kwenekia buna ngosiera tore chisemi echi naende ngwetanga tore korwa amang'ana aria amabe agenderete gokorekana ase chisukuru. Inyora nakoboretie ribori na Aye omoibori, nore ready nore ang'e ebiranya koirana ase esukuru, ebiranya ebi bikoirana ebinto mbibe buya, gose abana baito nabo batwarire obosensi, gose nabo batwarire obokabara. Igo omwalimu, ningani tochia gokwana naki, twarorire emerero kegokorekana ase chisukuru ao ao, emerero yabeire abana, timanyeti gose abana ebabeire abakabara. Gose timanyeti nki kiabeire. Eri nochia kong'iraneria ekero twarure ase omotimoko mokeigo. Igo mwanche omorigererie tokogenda ase omotimoko mokeigo, tokoirana, inde tomanye gokwanera igoro y'emerero eye yanyare koenekigwa ase chisukuru ao ao. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Eduka ye supermarket ya Gadmart eyio yaigorwe bwango iga ime y'omochie o Kisii nigo ebwate obokoreri bw'ebirengo bi'igoro mono. Naboigo ogotwara ebinto bionsi biria oraganie inse y'ekerama ekemo. Nigo bakoonia chindagera chi'ogotumeka jikoni buna obosie bw'okoruga obokima, boria bw'amandasi, amaguta y'ogokarangera chinyeni, esukari, echumbi, chisabuni chi'emete, omo, n'ebinde ebinge. Boigo mbabwate bakery y'okoroisia emegati. Battery eyio ere morero morero, na ebinde ebinge buna chi jewel ne chinsa chi'okobeka koboko. Mbabwate Customer Care Centre y'ekerengo kia igoro ase okonyora obokoreri obosira kegima, okobogorerigwa emesigo yao goika ase ogochia koyebogoria aye bweka omonyene. Boigo onye kobwate riborio nabo okogenda goika ase edesk yabo ya complaints nabarobwo nigo barakorigererie omochando oo. Oborendi nigo bobekire korwa gesieri ekero ogosoa aroro. Naboigo mbabwate ase okwegeka egari yao ekero ogosoa eseduka eyio, erio okonyora obokoreri bwabo. Batarere ase eduka eyio ere ime y'omochie o Kisii, ang'e ne chiabisi chia Guardian, erio onyore obokoreri obosiera. Guardmart Supermarket, ebinto bionsi inse y'ekerama ekemo namagori anse. Omwanchi omorigeri naende togoakera mbuya ase ogochora korigereria egetaseni kiao giachire nkuma, naende mbuya mono ase okoba ase omoroberi bw'ensakia. Naende ekero tobwate enkwana yaito ya bene ase amang'ana togokwanera chisemi ime ya Gusii amo nense yaito ya Kenya. Anene, rituko riarero nagotebia nigo tore nomwalimu omonene bw'esukuru ya Kisii School, oyo onyareka gotoerera gototebia ng'aki emeroberi ki babegete ase esukuru ya Kisii School, naende ng'aki totakeire koimokia ebirengo bie chisemi ase ense yaito ya Kenya. Omwalimu, eh, nabo ntwa ntwateba buna esukuru chianyare chigotwara emerero, ebinto biasarire bi bigoturubana ase amatuko amagega, na abande mbaendererete ko ko gokora chistrike. Eh, ing'aki orakwanere ng'a neye? Naende ng'aki emeroberi kerabekwe erinde ebinto ebi tonyare togwetanga korwa ase emebasukano eye, ende togere kwenekigwa ase chisukuru? Kwanza nabo ntagete ko kora condemn, komanya ng'a gocondemn ekegusii nkorokia, Kogiikeria. kogiikeria amang'ana ya ogosamba kwe chisukuru. Eye tetakeiri koba embuya omogusii, omanyete ekegusii naende nabo abaibori batakeire batebie abana ng'a omonto ore gosamba enyomba, eywo ne chimuma, abanto abwo mbare gocha baba buya. Igo bono. Enchera abana bako abana nabo eranyarekane mbabwate issues chiabo, nonya na intwe ntwarenge abanafunzi ntwabwate issues chiaito chia esukuru, lakini enchera nere nonya nonya oborai bore obobe, omonto ase goteba ng'a oborai mbori gototegerera, enchera nere twarenge ko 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 resolve issues. Ekero remember buna nde inche na nasomete Ibeno, Ibeno ntwatwarete omochando 1992 na omwalimu. Naende ndoche ng'a nabarimu bande batosiegetete, omanyete ba- ba- abarimu abako abande abana abakomiga abarimu, aba abarimu batumeka abana komomiga nabarobwo. Nabo ndoche ng'a twa etwe etwe etwaigete para iga na gotebia omwalimu yaya intwe ntotageti otoka togaikaransa inse togateba emechando yaito naende omwalimu nabo abete transferred, ase eng'encho twaikaransete we didn't destroy anything. So embuya ya abana babogoire rero ng'a nabo ogosamba naende especially ogosamba. Eke negento totakeire gokiikeria kabisa. Makori ominto nomanyete obwagachi ng'aki bore very expensive. Abaibori aba bagosambera chisukuru chiabo mbamanyete ng'a ng'aki baumire ase okobwaterana na eserekari koagacha chisukuru. Omwana omana korwa ororo oyomo gose babere, batonga esukuru eyio yakora gento ki eke, yayia inse chinotes chiasambwa kera egento mpaka chibesa chia abana chiayiera, eteri ng'a nengiya. Nana korigereria ng'a ke Kenya yoka ase chisukuru chinse chito mpaka inde chigosamba esukuru. Nigo Buganda, Tanzania, Buganda yaya, sukuru nchiri sukuru goika. nchire me- me- Nigeria bono yamaete gosamba kabo ng'a twabambokeirie obochinga obo gosamba esukuru chiabo igo nse ita naende chigosambwa second term. Ekiagera omonto ase goteba ng'a omonto ase goteba ng'a yaya ng'a stress first term yatwara stress chiaye esukuru nchisambiri. So totarigerereti buya ng'a emekono eye yokona gosamba chisukuru in terms of second term in the in the in the pretext ng'a pressure ya exam oo ng'a chiprogram ne chinyinge. Nki gekoirera chisukuru echi oro nki gekoirera koreng'ana na ebirengo biabo chisukuru echi konyara gosamba? Abana aba oranyore babwate emechando yabo, tindi gokana emechando teri gotoka sukuru, I don't I would lie ng'a ng'a nonya bwonde kisi sukuru ng'a abana mbabwate their own issues. Abana mbabwate emechando yabo, but rende esystem yaito buna esukuru aria ntobwate suggestion box, ase bana bakobeka, onye we have encouraged abana batotebia one on one, onyore omochando oro through their representative, omwana bagocha bieka lakini kore oboe, aye rika aganto kao orute araria, ruta esuggestion box, ngoetera ande everyday, like yesternight nachiete, naroche issues chire ase Chire raised. ase raised, omwalimu class yaito ntobwate omochando come and we speak, I went to one of the classes, ingiya bakang'eresa emechando yabo togakwana togatebania nki totakeire gokora. Bono omwalimu aria gwatebire ng'a nkoro nkorure suggestion box kwarora lakini oranyore principal nero nero ere tabwati ngaki chiokogenda ase suggestion box eye Naki eke. arigererie bono gose onyore ring'ana ndire riarenge ere bwombia mpaka egento giachia gokorekana. Naki tokobatebia ng'a ba principals baito nkaria abana tobwate ba rero mbabwekainie buna tware, tiga babe proactive. Bamanye ng'aki abana mbabwate emechando yabo, issues buna suggestion box nkonyora ore chiatebire mapema, buna bono naroche abana bakondikera ng'aki totebere esukuru gete tosieke nero, omanyete obwo na obochinga bwa abana, lakini gote kwarirorire, you will address it ng'a yaya nagete esimi moino, tiga bache basieke buna mogosieka erinde nomanyete emekono ya and even to make it even more funny, I took a picture. Ye suggestion eyio ngatomera eprinciple eyio ase bare ko request ng'a baminto takotomoteberia asieke chitariki eye naintwe togosieka. So aba na abana, aba na abana bagokina mbabwate emechando yabo. Abande mbare abande mbare buna bono omanyete in fact abana abange babwate emechando chisukuru they are coming from dysfunctional families. Kero kero okobabwatia abana babwate emechando babwate issues chia discipline either Parents are separated or they are being raised by by single parents, I'm not saying ng'a single parents mbari koresia abana Bono bare. ring'ana eri ntagete aba abaibori batorigereretie aria barigwe kabisa omwalimu. Eh, nakorire research yane ekiagera abana ngotoma tore nka abana babwate ba bare issues chia discipline, osa ko enamba enyinge ya abana, abana barwete emechie ye ye ebwatete buya naende ere amo, abana abwo mbabwate emechando. Mbabwate emechando. Abana babwate emechando either this is a boy ise na ng'ina batigaine. Ng'ina amokaneti ng'a toko to tokoumerana na ise. Bono onyore ng'a abana babwate emechando yabo yoka ya nka, emechando ekorwa nka, ebi bikororekana bigosamba esukuru is a the only symptoms of what is going in their families. Totware go play erole yaito buna abaibori. Honestly, nki ndaiborere abana, nki ndaiborere omwana motome esukuru achie gosamba esukuru ya abande. In any case, abande buna bono ntwaroche riria ntwarora abana bako bakocharoka korwa chigoroba igoro, nki ndaiborere omwana mbeke ense eye. Ntome esukuru, omwana oyio achie gochanda abana bande. Omochando onde makori ominto, drug and substance abuse. Abana aba abange bagosamba chisukuru genda obaborie mwana ore in his right senses buya ore sober takobogoria amaguta atongie ekebiriti asambe esukuru. Naki bakonyora amariogo aya obotindi? Amariogo aya aichire aichire ng'a nakoborete nonya tokogenda nkogorere nonya bosongo aa bosongo aa chinyasore nchiborete. Igo nabo nabwo ogoteba ng'a meroberi nero terabekwa bene, Meroberi terabekwa nere nonya na korwa ase eserekari terabeka korwa go fight. which whichever the society gose ebe eserekari, these boys are accessing drugs. Nomanyete ng'a chinyasore rero echikoba echikoba refined chiaba amachani. Bono eyio gwatebire ng'a enyasore gose abana nkonyora buna aye bono esukuru yago aria, abana ekero bagosoa ime ngochekiwa bare. Naki omwana ande aranyare kagosoa ime? Nonya ne ntwanyorire nonya ngochia magega iga iga, abana ngosoa barenge mpaka emeyio esukuru ime emioro, ng'aki omwana agoika mpaka osoa na emo omo omo omoro ekerasi ime. Buna intwe ntobegete abana aba goicha ekero banyore saa kumi, naende for a good reason, ekero nacha gorisika aba ng'a abana ababe, they will want to come at night. Buna omwana ago pretend ng'a nanyorwe egari, riria bamanyete ng'a abalimu mbari aroro bako check strictly ngigere ngigere ase egeita. Omanyete ekiagera abalimu ekero chinsa chia mapema, we we check them, we ransack them. Lakini abande abande ababe, and that is the reason why am very keen, abana bagocha amarogoba. Buna bono the other time ekero bachete, I was a bit mad. I insisted ng'aki abana lasima bache chinsa chiria tokorete gento ki eke tobegete abalimu bare aro bagokobwatia simochekie so omwana omobe okonyora agoicha buna ago pretend ng'a erori eye amo ng'a nanyorwa omanyete ng'a igaa banto mbare such strict that is that is that is one loophole nachire go discover. And then rero nyasore mo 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 makori ominto bana mbai kobogoria nene okonyora na aganto kabekire agake. Omotabeti keen, bono eria buna intwe tobegete ng'aki etobe etobegete ntobegete CCTVs, chicompound chiaito, of of course chibo boarding area ntobegeti ime, lakini nabo tore macho naende ntotebeti abana baito we have partnered with students, etotebete ng'a lead of amang'ana ebinyasore na ogotindi korwa ase esukuru yaito, ekiagera if we cannot smoke these boys out of our school, these are the boys aba bagocha gotosambera gento kieke. chisukuru. Gwatebire na- Ntobwateraneti na abana. Abana baria ngochekigwa bare. Abana ngochekigwa Kwanyora na omwalimu nare okorwa isiko, omofanyikazi nare okorwa isiko, omofanyikazi oyo ere neirere aretere abana abe enyasore gose nonye na omwalimu, nkwateba na abalimu bare barahusikane go- go- gotumia abana gokora egento ekebe. Aba abalimu aba barabwo gose workers aba barabwo ng'aki barabwo moko mokobacheck. Nabo eyio ero ne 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 neng'ana enkong'u, and we expect rende ng'a aba abafanyikazi baito na abalimu, lakini rende nabo oranyore ng'a tari 100% ba barabe gento kieke. Bare- That is an area, an area ng'aki, nyore ogochekiwa nkware ekiagera gose gotwara omofanyakazi omobe, na abana aba oroche abaibori bakobanyonsi chibesa chitari nke, in the name of pocket money, ng'a daddy okogenda toumia. You see some of our, some of our children bagocha chisukuru na abana bakorwa emechie abange nkorwa bare emechie emetaka na bake nkorwa bare emechie Ekio nakio nataka koboria ng'a abana anene baria bagotongia esukuru nigo bakorwa ase bare amanyanteng'e. Yeah. Bono omwana It's not- it's- it's not necessarily ina amanyanteng'e. yaripotigwa ina ina babwate chibesa bono omo omwana ere aroche ng'a aba omoibori naakwe efaini ya 10,000 naakwe ya 20, tata nabo akonyara korwa gose mama nabo akonyara korwa. Nintagete korusia enotion eyio ng'a abana bagosamba chisukuru nigo bakorwa ase emechie ere ekwenyara ekiagera nabo omonto aratebe nenche principal nkwenyara nde, abana bane mbakare esukuru. Abana bane togoikaransa nabarobwo inche timotometi agende achie koga achie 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 gosamba esukuru. Mogambere koruka, nere namanyete, namanyete ng'a esa gotoka na yaripoti ng'a obeire indisciplined. Bono embura tari gotachara igo ng'a ntagete goappeal to abaibori, nyore tware go Teberia abaibori. nyore tware ko nyore twarenge kosolve omochando bwa ogosamba gwe chisukuru, abaibori atocha goachimbika, twarerere abana buna amagena, na abana abatwarera, omoerio oye ngosamba bare chisukuru mbobe bagocha gosamba, that is where I'm almost I'm seeing it ending to. Ngosamba bare ngo perfect bare the art ya ogosamba chisukuru finally. Nkogenda bare gosamba chisu chinyomba ka, igo kera omoibori ashugurikere omwana oye. Nomanyete omanyete omonto makori ominto ogote kera omoibori namanyete omwana oye omobe. Baibori aba mbari gotoa intelligence reports ng'a ki, buna bono I like omoibori omoibori oyomo tokobwatana na omwana oye toko tokona koreform esukuru, nere okoraisia arame ng'a omwalimu omoisia one orure aa onyorire. Mocheki, buna akoroka egeita kora gento ki eke, mocheki. Ende tobwaterana abana buna abwo, eke nabo okonyora omwana ase obo nge mbe omanyete obwo na obogima bwa obosae, obogima bwa obosae nabo okonyora omwana omessed up. Lakini ekero okobwaterana okore okuya na amoibori, omoibori ore out there nomanyete omwana ogo, nomanyete enchera akoiraneria nka, nomanyete buna atari gocha nka mapema, give us intelligence information tokonye Lakini omwana no ase esukuru buna echi boarding, omwa ekero mokoa abana eafter mokoba gose na amatuko abere. Omoibori ndiagocha konyora ribaga ri'ogokwanera omwana oyo oye, oroche omo na ne chigasi buna abaibori roche bago struggle korigia chibesa, indi omoibori agocha konyora chingaki chia bene gokwanera omwana oye. Oborendi bwa abana na ogokinia kwa abana is not an accident. Buna abaibori lasima to make deliberate move ya okoikaransa na omwana oo, oerishe otagete, omoibori ekero otagete goteba ng'a egasi eye yamiga, chi amatuko ayio abere ayio very important, nyora omwana mobori ng'aki esukuru yare, nabo nonye na amaiso nabo okorigereria ng'a omonto oyo enchera akonakoeresa yatakari buya, inquire korwa ase abaibori ng'aki naende abande omanyete nkobaakera tore esimi ng'a omwana oyo enchera tomoroche tari buya. I have seen, I have sent out boys out there abaibori baicha for disciplinary cases, nomanyete ng'a it disappoints me ekero okonyora omoibori are in the defence of his son. Yaani omoibori asumeti ng'a omwana oye ne rilaika, when we know ng'a omwana oyio na omonto omobe. Igo nabo totari koboria abaibori ng'aki, nyore motagete tonye tokonye egesaku, tobwaterane ase oborendi bwa abana na ase discipline ya abana. And then, omanyete mako makori ominto noragwea ng'a omwana nanywe na naite omwalimu esukuru buna togoteba bono iga, you have no power to expel him, no. The best you can do, suspend him for 2 days, comes to appear before the disciplinary committee of the staff, If you have any issues you push him to the disciplinary committee of the board, if you have any issues and those are issues chinyinge push him to the board, a board does not have authority to expel. He Bono- recommends to the ministry, it is difficult, it is difficult. Tari kare riria twakinete kwara gochiesa gwateba ng'a yabogoria emesigo tama. Igo bono naende amachiko nare narabekirwe. Twegereire abana mono. Ama amachiko egereire abana. Eh, abana mbegerere mono. This one ndire ndinagotebia ng'a aba aba chiprinciple nchire chigoika chia assume omwana ore boti na egento kere takeire gochia koba buna abana babangire gochia gokora gento gete oprinciple ya assume yagera esukuru nere eyemo obotuki bogoteba ng'a omwana nakwanete buna agatebia eprinciple buna yaya abana babangire iga eprinciple ega assume mpaka egento kegachi gekorekana. Chiprinciple ng'aki advice yao nere riria orabae. Oyo ase omanyete until tonyore principle nere aerese nabo omanyete buna bono nabo okonyora abana barikire ase chindi box ng'a toe ribaga togende ka naende omanyete nabo bagote ng'a wii kwarora ng'a yaya ah. Tiga torarora with the time oroche buna ko ko egento kero kintagete koboria principals baito tore isiko aria ng'aki let us be proactive. Ntobasa go treat any anything ng'a is no is normal. You see when you if if Teba rumour, it is otige nebe ng'a rumour yaya rumour. rumour. Menyo tiga togende aye ko investigate the rumour naende naende egento nanyora amakori ng'a kobwate oboamate na abana. You you are aware you are aware ng'a ekero more na abana closely. Gento nki nabo oranyore amang'ana amange kwayamanyire. Buna aye Very nkorakorora nde close na abana. gokobeka euniform, nkorakorora nde gokobeka euniform, bono igo nkobore close na abana. Abana atagete rikwaneke but inche I have chosen, inche have chosen nonye buna bono botuko nonye narenge ase news chiare korora, I was with the boys buna omopira okona gotandikwa na inche nimbwate etimu yane goshabikia, bono oboamate boria you see omanyete we do want to create a scenario ng'a this is one of us, probably that is the reason why I have gone that direction. Oyo noyomo oito, you narrow the distance, social distance between you and the students, nabo okonyora omwana ogotebirie ng'a aa twaumire, aa monto gete natete gokora gento gete. Buna bono nkorayebeka ande botuko, I have chosen it koyebeka botuko, naetanana in full school uniform, tokona goeta iga freely, nabo okona koigwa ense ense buna ki ere, nonya na omobe nabo agoteba ng'a tata tingocha gokora amang'ana, nabo okonyora nabwatirwe nomo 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 principal ekiagera he is one of us. So, nogotaka go create tiga to create. Naende abana barore ng'aki kobare ase issues chiabo, nkwachitegerera, omanyete listening na otachikora, listening ase ogotegerera ng'aki eke yaya ekero kemwasaba yaya ngekonyarekana, eke tiga toteme, eke tiga tosoke suspend to another day, nabo okonyora ng'a at least mwa mwatebanire na abana, naende kabe bwango, kabe kabe beka amato eground oigwe nki kegendererete. Buna bono nimanyete ewiki togochiera bosia eye ero nkoraerere buya eywo ende. Eruma nere yaetete ng'a esukuru echi kobunga tarehe kumi na saba. It was in social media, nabo abana barakage ng'a nintwe tobabegete esukuru mpaka tarehe ishirini na ngapi? Ishirini na mbili. So, eye na ewiki ende eywo, ewiki eywo ya bosia eywo nabo ere nabo ere challenging week, nabo ntete koboria principals baito bare out there, tegerera tu, Oranyore abana barosire kobera esukuru in any case inki tokabaganeretie esukuru bakore, lasima totegere toigwe ng'a nki Bono aye esukuru yao ntwaroche na nkwatwarete cultural week, implication ya gotwara cultural week neria ekero abana bakorete amatemo ogatwara cultural week, nki kiagerete aye ogatwara cultural week? Programs chia kera esukuru, cultural week is part of the school program, it's not even a program yachete ng'a ase eng'encho ogosamba kore, second term ntobegete ensemo. Amatuko, riria twabwate chingaki tware koyebeka ewiki gochakera jumatatu mpaka yaera friday, lakini ase eng'encho yamegeka, etwaredusetie to thursday afternoon, twakorete amatemo togakora tokamana koyereduce to thursday up to up to saturday. So, neria ng'a intwe that is part of our calendar, abana aba bakorwa diverse backgrounds, this a time where they can be able to expose their talents, so that with with a view ng'aki. Kera omonto aanse go appreciate abanto bande, toansa koreba ng'a omogusii na omonto omobe, nyarebe na omonto omobe, neri yokorosia harmonize society, naende intwe it worked ekiagera chingaki chinde chia abanto bare, omanyete buna bono ekero twadiscoverete ng'a half term teiyo, nabo twatebetie na abana ng'aki ya half term teiyo, 11 weeks more esukuru aa, lakini intwe thank God we have a program ya culture what? Culture week which would act like an half term. Where boys would. Naende omanyete nache gorisika abana abatagete batenge, baretere nabo nachete nkabarigeria omosiki omonetu kabisa, eDJ agacha, bagatenga igo, nonye na omonto obwate amang'ana amabe, onyora otumokire. So that is part of our school calendar. According naye, oranyore nonye obotuki gwakorire, etamu ya kabere nki ekero chisukuru chikoyia etamu ya kabere chitari koyia entang'ani, chitari koyia eya gatato, yaani eya kabere yabeire ensumu ase ense yaito ya Kenya. And number one is pressure to finish the syllabus ekiagera roche term ya kabere, eterm ya kabere ekero first term nabo moragende ng'ora mogocha goika eya kabere morisike abe ng'a you have so much, you have so much that you need to cover, so there is that pressure yogotaka gokora programs chiamana gotoka ng'a mobwate preps mogosomia abana, abana mbari konyora ngaki bakoeyana, so that particular build up. Nabo okonyora ng'a yagerire abana barose, motatwareti naende, naende bono nacha korisika aba ng'a abana abatakire bana gokwanerwa. Na bono inche ekero nanyorete ng'a ntobwate chijoint nini, nabo naroche ng'aka ng'a abaisia aba nabo barabase korosa we need we we are to call a meeting. Tebe ng'a yaa, nonya twabeire amatemo amange, momanyete, aim yaito nokonyora ten. Ikaransa inse, bono we are preparing you, omanyete abang'ina bakobina, nabo bakoigwa obororo. Lakini by the end of the day ekero baderivire mean korwa 10, obororo obwo bwakorire gento ki eke? Bwaerire. Abana ba- ba- bakwanerwa, buna bono when we talk to the form fours naende, nachire korisika amakori ng'a kobwatete form four, esukuru ere buya. Alafu endagera embe ero ekero endagera embe negere abana baende ase estrike gose epunishment nere erabe esukuru lakini nonya ebokombekana epunishment nere erabe extreme punishment erabe esukuru eye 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 admission nimanyete gose inwe momanyete mweka. Nkoirerere ebikorwa ebi binde bianyara gokorekana? Getambe abana ba strike Tari ng'a nase engencho ye ring'ana riakorekana, okonyora abana babeka-bekire ebinto ebinge ebinge, ebinge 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 either omonto taiyo oba o eke eke nkebe solved, they ekoba ebuild up. Naende ebinto binde nabo nkorora ng'a sometimes abana nabo eranyarekane babe incited by I don't know from from without the ekiagera buna bono echi echisambiru chinde twarorire. There is political interference, there is political, political interference, buna bono tintagete gochimention lakini aye nochiroche, nochiroche mpaka echiachire koti, bono ogosinywa ng'aki, efine yabekwa, abanto bagenda kotini, echi nchire, some politic politics nero nakorete gento ki eke nere aroro, igo ng'a endagera endagera abana abagocha godiscover endagera na embe. Bayetumeka buna excuse y'ogostrike ekiagera nonya ne chinka chiabo endagera Egento nkere kiarenge Egento nkere bono kiao bono eye ne naigwa abaisi bagoteba ng'a mwalimu ilikuwa ni pressure tu ase ekogwera Appetizer Eh, bamenta. ase ekogwera kwanyora ng'a na endagera yarenge eissue ng'a endagera ng'a bono yaba embe bono kumbe na egento kiabeire build up pressure yabeire build up eyaumera event ekorokwa. Bono abaibori abaibori ngosaba bare efaini ere igoro eyio twateba ekero ekero omobasuko nobeire ase esukuru. Lakini abaibori nabo igo bagiu ng'aki ng'aki ya determine kwanyora gose abana bagosikana na aba form two lakini bono esukuru engima yabekeranigwa ebwate abana gose ne chilifu isato babekeranigwa mpaka abaibori naki okonyora bachiire ekoti naki na ng'aki omoibori atakeire goakana 10,000 gose 13,000 ng'aki yaikera. Makori egento kerokio ntete gotebia abaibori naende ngotebie abana bane botambe, abana bagosamba chisukuru mbari goetania ikomi, it's not even form threes, okonyora ng'a na omwana oyomo babere, kitambo oroche abana aba nakobanga mpaka bakore nabo bare na abana bande, bana abande abakirete, then you take res individual responsibility ng'aki nyowe ndi mwarotebeti mapema ng'aki ring'ana ndibangire, konanga ntwe gwa isolate abwo okobe bakore gento ki eke. Bagende, naende you see, abana ekerasi ekemo nogetebi kiagacha esukuru buna eria egosamba bono, nabo okonyora ng'a gota chiatacha nchiakora gento ki eke, nchianywa, I know it's painful, abana mbare baakane chifine, batana kogusika ase chistrike, lakini we are also telling them aba batari kogusika ng'aki you have a bigger role to play to prevent such things from occurring. Ng'aki esabu eye egwakwa mpaka yacha goikera chibesa abaibori bagoteba ng'a chibesa echi chigosangererwa Na naende bakiusia abanto buna chibesa echi, omanyete moibori ere ekero akorwa chibesa akorora ng'a nkoria eguchi gochia, tari komanya gose magacho achi ng'aki ba ng'aki chigo determine gwo. Nkagete nkagete ng'a the ministry of kwenda amang'ana public works buna bono schools chinde narorire they come bakora assessment. Assessment. Ekero bakorire assessment na eboard eywo ere ase abaibori omanyete chiboard chiaito abaibori mbachorete representatives six of them for those which are not which are most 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 boards nchibwate Representation ya abaibori, buna bono esiki chair nabo okonyora na omoibori ya parent association nabo bagosika go determine hasara baka me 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 mekwende naturally omanyete naturally abanto mbabwate embwa embe ase eprince bakorekana koba omoibi that notion is there and which is also wrong you we see we are labeled as thieves. Aba nabaibi, koranyore nonya nagashati kago kwagora, omonto oyo oibire. Chifaini echiabekwa, echiabekwa chibenefit eprinciple. Lakini omanyete ng'a eprinciple is only the secretary of the board. Ebinto ebi ekero bigodeterminigwa ng'a chibesa ere ng'a chigoaka na eboard egogusika, eko involve government agencies in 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 making decisions ng'a ng'a nki getakeire gokorwa. Buna bono the massive destruction that occurred in some schools, buna eyareta riberera, ebita oroche aba na abana barenge involved 560. There is a time I went to one of the schools nkanyora abaisia basambete chimattress when we went to donate mattresses. Saa saba ya botuko abana ba form one bachandegete bagoitwa embeo. There are massive destructions. Bono nokona koboria ng'aki abaibori ntobwate ribaga na eserekari goafoidia amang'ana aya echifaini by taking care of our students erinde ng'aki omwana omobe tiga eserekari erwe ribaga esukuru. Erinde ng'a mwana onde okonyorekana ore omobe ekiagera ntobamanyeti, mwana mobe tari akoimoka rituko erimo oba, there is always some some nabo okorora ng'aki omwana aprogressiri korwa eke na eke na eke. Toegwe ribaga, approved schools chirosigwe, abana abo basomere chi approved schools, barwe chisukuru chiaito, totige amang'ana ya ogosamba chisukuru. Esuku eserekari yatete ne eiranie ebiranya, gose naende nabo barasiri amang'ana ye boarding. Lakini totarenda abwo, ni egento kere abaibori bagokora kwana na ekero anene omwalimu omonene aakirwe transfer gochia ase esukuru gete, ngotaka are kogenda gokora amonchorerio, amonchorerio gete nonya na abalimu, workers, egento eke kerire na nonye community yaba against ya omwalimu oyo omonene. Bono yerire na nabarobwo basoa incitement. Banyarana bono bataka gofight omwalimu oria oche. Tochi omwalimu oyo nabo okorora nere acha na ebirengo ebibe bia ogokonya esukuru, lakini bateba ng'a oyo ochire ngotobuta agocha, kwanyora gose omwalimu are strict. Naki orakwane ring'ana eri? Eri ne ring'ana rirorio nabo nabo rire rikong'u ekiagera nomanyete na inche Kisii school nacha aa tindakora mwaka, inche inche obosemia bwane nare korwa, ekero ekero omonto gwaakirwe transfer, yande naro okona korigereria omanyete we have cartels in schools, eh ntobwate chicartel chinkong'u in schools in terms of suppliers, in terms of bako ba bakorud schools, we want to advise ng'a even as we make changes, tochigende chire progressive, nchibasa koba nchibasa koba ng'a pu, echigo echikogera ekiagera buna bono esukuru chinde chiasambire na ase eng'encho chikateri, omonto akoonia esimiti gose mia tisa, you can't stomach ng'a omo ng'a esa omonto nare ogosupply esukuru Onyore 300 igoro. onyore 300 igoro without impunity. Kwanyora sometimes ma some of board members nabo bare chisupply chia esukuru chiaito, we we can't we can't we can't we can't accept such irregularity ng'aki. Ng'a you are a board member and you are the supplier bw'esukuru eyio, ebinto lasima bibekwe bibe We don't want conflict of Yaya, interest. ntotagete conflict of Gotomana. interest. So nkeri nare gosemia ng'aki aba twaeirwe chitransfer gochia chisukuru chingeni, rigereria ng'aki esukuru ere, nyesome, soma na abanto ansa kona koreta bono changes chiago gradually until they own you. Omanyete ekero nacha godiscover abanto ekero bakoonirie, abanto ekero kwabeire generally accepted, bono nakoreta changes chiago, nabo omonto agochirora lakini toike esukuru ng'a Erongori ero echae mware konywa nerongori nkobaa, transition nchibwate issues and then we also need to have either seminars for for administrators naki bakwando transitions. Ekiagera sometimes omanyete nabo okoegwa etransfer gochia esukuru na toganeirie, ekero ekero otaganeirie kwanyora ng'a nobwate people people take time to settle so abanto tobwaterane let us handle transitions gradually. Ekiagera bono rirorio ekero nacha Kisii tari inche nabeire oprinsipal omotang'ani abwo otagete korosia ebinto bibe mambia, nimbwate engaki yane eria nkoe gose na omwaka buna bono narabeire, mbibe nanyorete Kisii school nabo nabi maintainire, enyore nkona koreta ekiane ekemo ng'ora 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 by the end of the day, okonyora ng'a keria oganetie ekiagera schools omanyete chibwate systems like in Kisii, there is nothing new you are you are bringing that that school. Eserikari yaretete naki, eserikari nero yachete ekareta na deregulation, ina yarusia omwalimu aye amo, deregulation eye yakonyire. Timanyeti, ekiagera baria bare out there otoche inche inche am in the service, nabo ndabe ti nabo omanyete egento kero kiarenge nkeri ng'a omonto ndire omanyete buna bono abalimu abagusii baito mbanarete gochaya aba principals bara gusii, kwaigwete ng'a nobo principal orwa bogere maate, nateba kende gekorekana barobwo ebare koegwa ribaga, lakini aye komanyekete ng'a mosinto onyarebe abwo, ekiagera abalimu nasangire nabarobwo bachire isiko. Ebagoteba abare buya, babwate omorembe ng'a aaria ase nkare ng'aire amasikani, tiga abanto baito bamanye ng'aki, abagusii baito bamanye ng'aki, ekero omonto kaire support nabe ekerema, kaire support required whether you are a local, nabo okonyora ng'a esukuru yakorire egento ki eke yasukire. Inche inche I have not gone outside Kisii county, I am born and reared in Kisii county, naba Riokindo, I was given support. Esapoti naetwe despite ng'a nomogusii inde naetwe support, esukuru egaika ase yakora gento ki eke. Egaika ase egete. Nachire Kisii school aa I am seeing support from my teachers, from the board, tose kobwaterana enchera togendererete, esukuru nabo okonyora yakorire gento ki eke, yapigire hatua. Nonde one ochire mogeni, nere aegwe gento ki eke, aegwe support eria required, nabo okonyora ng'a whether you are a local, whether you are a delocalized principal, what is required is support from the, the community. Bono covid covid 19 konyora etaracha, abana mbagachire chigosori, lakini ekero covid 19 yacha chigosori echi chigatenena. Engaki eria abana mbakanyore ribaga ria ogointeract lakini bono mba mba bono mbari konyora. Naki orakwane ekero chigosori echi chiatenenete, obwa bono abana mbatwarete ebirengererio na gosori echi nchiyo mbari konyorana, bagatwara ebirengererio binde ebing'ao. Bono makori ominto, ekero tore very honest, apart from day schools, ase abana bagosoka bagenda bonsi emechieso, boarding schools chinyinge abana bagosoka na abachesaji boka, which is entire a fraction of the of the school. Omochando mbwate na abalimu baito, abalimu baito roche buna bono chibosori chiachete chigasira, onde taiyo ore nachana na na omanyete ntobwate games, ntobwate games in within our calendar ntobwate games time. And and you see now that we don't have competitions, okonyora ng'a abalimu mbari psyched kogenda koira abana ebitii erinde nonya ne inter class competitions, omanyete within the school nabo ocreatie competition, tari necessarily ng'a lasima totware chigosori, ekero tochire ntware komanyereria ase covid eye ekoira naende ng'aki nki era cause in terms of interaction, I have seen the government now deliberately preparing for return of sport Sports. nonya ndiri chiarenge ase esukuru ngosambu chiare erinde omonto atambire ng'a oh bono esport chiabora kiang'o abana abaitinyani esukuru we have our na bono intwe tobwate one and half hours within our school program every day. For 4 days apart from Wednesdays when we have clubs and societies. Abarimu basa koengage abana chingaki echi we have see abanto bare self driven babwate edrive yabo in the field still abana baito nabo bakona go interact within the school setting. Nyuma rende toganyerete toganyerete eserekari eigore eigore activities for inter like buna bono narora bagwanchera ng'a we can invite friendlies to our school. There is a time I invited last term riria end of the twakora eri chisukuru chikona gosambwa I invited Diokindo boys abarimu bagaicha na ne chitimu chiabo chia abamura soccer, volleyball, rugby aye so we had a wonderful time with the Interaction. interaction na abarimu abarimu ba Riokindo bagaita abarimu bane to one na intwe ntogapuraneti ng'a nkwebekerani tore togende aroro tobaitere sobo that's such a kind of interaction so we can do it in small way. Buna torigeti gochia gokora esando chinsa chikonya kominyoka mono, egento nkere kegoika giakwaneka buna abaibori mbari abaibori gusii mbari gosupport nonye noche totebe na omwa omoibori omoibori nabegete omwana esukuru ya gusii, nabo arasabe ribaga iga ase gusii lakini na kakabegete omwana gochia ensemo ende, aria oteme ng'a arakore efee ororo, aro omanye gochia goteba nakore ang'a ribaga. Egento ekio ngokorekana kere gose ngokerora ore. Inche omanyete buna bono naba moino riokindo, omoibori agocha ogoteba ng'a omwalimu gaki, omwana nairire Kakamega Kakamega High School, ebatominyogeti ngakana efees, Kisii School nairire, bono nachire Ong'e ribaga. ribaga nko bono mana koboria ng'a baminto honestly, nonye otare kona goteba ase kwa kwamoire you see omanyete okora the the way omoibori oyo airete esukuru eywo. Bono abaibori baito ba ba look do your research. Chisukuru chinyinge chiteneine chire outside ya Gusii abaibori bachiteneti na abagusii. Abaibori bakorua chibesa chia amaagacho baagachire ase omonto agoteba ng'a nire ng'a mwaeti ng'a nere bukumi. Abaibori bateba ng'a echi twancheranire. Schools are being sustained by Kisii parents. Lakini tiga aiche nka, ogocha gwasinywa ng'aki oyo bono oko ore very aggressive isiko aria naye nere ora until abanto bamanye. Chisukuru chiaito chiagachwe. We have no share, abanto basabire amabaga isiko mbamanyete ng'aki bagotebwa, omonto agoteba ng'a genda morosie sukuru chiaino, and that is the plain truth. Let us come home, we have potential schools, sukuru tobwate ande chitari Kisii yoka, Kisii school yoka, we have, we have so many schools, Nyanchwa Boys is there, is an extra county school, it requires support. Ereisigwe ntobwate Nyamagwasa are there, the Cardinal Otungas are there, Kereria eye aye echire abana we have other girls schools like Gionseri Girls, nsupport ekorete egento ki eke eganeiri. Nyangusu Girls nere aroro, tosukuru ase abaibori bare gocha tobwaterane tochiagache buna toko twagacha isiko. There is no need tokona koira abana isiko ya Gusii, twana gosaria chitransport ng'a na abanto kona koba gochia aroro gochia aroro, I don't want to mention when we have right schools within our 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 region. Bono etotigaretie emetienyi totebe ebere. Ekiagera omotienyi o ikomi na kabere nochire nokominyoka, ntotigaretie omotienyi omotang'ani na oyo o kabere, tosoe amatemu omotienyi o gatato. Amatemu ntoprepete, lakini na na omwana omogusii ngocha are okora amatemu buya sana. Lakini ngoikere engaki gete yaba buna chisukuru chia gusii, echigo echibwate okoibera amatemu. Eyio etari bo, buna buna intwe abagusii, because intwe na omogusii togokwanera, omorwoti oito na omogusii, naende natagete komanya ng'a omwana natake naprepete buya gochia gokora amatemu, tari etokoibera amatemu. Bono makori makori ominto nomanyete ng'a statistics chikorokia chia chia Kenya, you know where we are in terms of ogokora kwa amatemu aba abagusii. Nagotebi ng'a I am now doing my second topic in form four and the boys are in form three. I need next time onyore nakorire syllabus ya form four. Mana konyora ore mozee oria go prepare abana aba nki bataetere. Omanyete emechando ere gusii yaito aa neri ng'aki omonto gakorire buya. Endamwamu na binto binde kiaba ng'a eye ne abanto bakoibera amatemu, otwana koba labelled, amatemu amatemu neki akorosigwa, ng'ai omonto agocha konyora amatemu erinde erinde aiberwe. Omokia oito omonto tabasa koansa koyorora ng'a ng'a namate abanto baito mbarenge bare isiko basomete, Abange. abange. Igo nkeri ng'aki tiga abanto batege ba- ba baegene baegene esukuru chiaito and we are prepared as as an institution and as schools. Ntobwate omokito twakorire, erinde eri ko make sure ng'a abana baito bakorire buya and they compete na buna bono ntobwate Kisii school nto we are preparing one or two boys. We want to produce the top ten. Apart from ng'a nkopost tore emini engiya, twa identifyire bana babere batato, togo prepare naende twabatebirie ng'a yaya totagete mosomwe, ekero abande bagosomwa top ten, na intwe tonyore abana baito ba Kisii school bagokora gento ki eke, and we are preparing them. We have told them and we are preparing those boys ng'aki inwe competition eye tari esukuru aa, we are looking at the national cake in terms of in terms of performance. Totarakora risoa ndire iga ntebe gokoboria ase amang'ana y'emerero yao naki ase chisukuru emedia ntwaba tokobremiwa. Gose tokomachigwa buna nintwe tokoigereria, gose tokobeka ebitugi ase chisukuru echi chikoyia. Ande nekero ngoteba nintwe tokoigereria, emogoteba buna abagoteba buna nintwe tokoripoti na esukuru ete yayiete, eye yayiete, na intwe twaigereria, abande bagera basamba. Namaene na media nkoigereria ere. Bono makori ominto kwaboire riswali rigiya, riria Jamhuri yare gosambwa, it was the first item in news. I was in the house, nkoragera, nkare korigereria etibi, nkorora.